Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin hong muak i ngei le maw. Tuni pen ni 23 October kha 2025 hi. Inah tuni pen guai bang thu gen ding hiam cih leh, hih tengah i muh mah bangin ah thautawi vai tuamtuamte gen ni maw. Inah a zaw deuh inah, US le Russia kumpipa te maw, kumpi tuakte uh kihona pen kimukhawm ding a ci uh pen tua vai gen ding hi hang. Tua ciangin ah i Zelensky le Pu Donald Trump kihonate zong themcik khat gen kik ding hang a, tua ciangin ah, a zaw deuh inah hih US te le Sente vai zong maw, tuate zong gen ding hi hang. Tua ciangin ah, Hamas te le, Israel te vai zong themcik khat gen ni inah, a banbanin a gen suk sawm ni maw. Awle, hih KT channel pen, hih Zomi KT channel pen, subscribe nong na piaksak inla, nong na share sak aw le maw. FB lama hong ente in zong follow nong na meksak unla, nong na share sak va le maw. Awle, i thu ah lut suk ni maw. Inah bang tawh pan nuam i hiam cih leh, Hamas te le Israel te hi kidona, tua vai kilemna a bawl uh pen palsat zel uh hi mah leh, tua pen kilemna sa chauh a bawl uh ci ni, kilaibawlna uh pen a kiphiat hi lo hi mata. Tua i theihsa khat ah gen nuam pak hang ei. Tua ciangin ah tua tengah i hih US galkapte pen Israel gamah Hamas te tawh a gamgi kim vuah, mi 200, galkap 200 bang maw, tu in a puak khin hi kici inah. Tua takte UK te i galkapte khawng zong pen puak ding uh cih khawng zong hi inah, tua ciang tua pen galkap bu mu ci, ci mai ni maw. Tua sen inah makaih ding hi cih dan inah gen un ah. Ei Kawlgam in bel bu chauh mu ci, cih dan nei to hang inah, bu mu ci, ci, zaw deuh inah, gamdang khawng pen kizang zaw deuh ci inah gen uh hi maw a telten. Inah bu mu ci khat inah makaih ding, general level khat in maw, makaih ding ci inah suak ve maw, galkap bu mahmah khat inah makaih ding ci ni. Tua tak ciang inah, hih amau i kidona, ahih kei leh amau i kikapna pen, amau tengin zong theihpih a kilemna bawlpih uh ahih ciangin a kua zawzaw inah palsat lo ding cihte ahi zong inah, tuate pen khauh let mahmah ding inah, a nasep dan ding uh tawh kisai bel ahih leh, a hun zui a, tungsiah pana thu kipiakna zui inah amaute na na sem ding, USA galkapte zong maw, UK galkap lamte zong inah ci hi. Awle, Sen le, US te vai themcik khat gen nuam hang ei. Inah hih tawh kisai inah, US inah Sente pen tariff ci inah, tua tariff pen 155 lata ding inah, gen hi maw Pu Donald Trump in. Hih pen bang tawh, bang hun ciang kipan ding hiam cih leh, November kha ni 1 ni pan inah, 2025 kum maw, tu kum maw, mai kha pan suak mai ve maw, mai kha ni 1 ni pan inah kipan ding hi, ci uh hi. Inah hih tawh kisai inah Pu Donald Trump inah bangci gen hiam cih leh, US in, mi tungah kithusiam mahmah hi. Mi siat nading bangmah kibawl ngei lo a, mi hamphat nading na tampi tak kisem hi. Mi kihuh in kipanpih den hi. Ahi zongin hih mi ka huhna uh, ka panpihna uh, mi ka theihsiam den keina uh pen mite inah sikcipna hong zang ta ahih manin ah, hih pen bangbang hi leh i ka khan loh uh phamawh hi, ci ve. Tua banah bang gen lai hiam cih leh, Senten pen tu inah kum khat sung bang, US te tawh ka kikal uh pen hong gakcip hi. Tua zahta hong gak hanga ko pen, uzaw lungsim nei inah, hoihtaka kihopih den inah, hoihtak mah inah kivaihawmpih den hi. Ahi zongin amau pen tua dan inah, nauzaw khat inah uzawte a gawtgawt pen nuamsak lohna mel zong nei tuan lo. Tua dan in hong om takteh bangbang hileh ei pen mi gawt a i om om pen ei suplawh den kei inah, en mi gam a dingah i sum neih khempeuh leiba lianga huh inah panpih inah amau ei hong sikcil kik pen piang lo hi. Ei hong gawtte gawt ding, Ei hong itte it ding tua pen hoih ka sak dan hi. Kitua cikal suan ding hi, ci-in a gen in ah, tun bel ahih leh Pu Donald Trump in a bangci le gen lai hiam cih leh, tun bel ahih leh leiba zong kilo lo ta hi. Leiba zong a siangtho kuankuan hi ta hi. Hih tariff gam tuamtuam panin ah ka khansakna le ka lakna tungtawnin ah USA gam pen tu-in ah leiba pi a om pen leiba om nawn loin ah hong bei ding hi ta in ah, gam pen hong picing to semsem ta hi, ci-in ah zong a hoihzia gen bel a hi. Ahi hang ci leuleu ni in ah, Sente in a bangci danin a dawng kik leuleu hiam cih leh, US in ah hih a laibawl vai uh ahi zongin ah, a tariff khan ding vaite ahi zongin ah, hoihtakin ah ngaihsun pha kik uh hen. Hoihtakin ah i ngaihsun uh hen la, laih kik uh hen. A laih kik kei zenzen leh ko pen kilawm a kituak zah in ah gawt ding le thuk kik ding hi hong, ci-in a gen hi. Tua ciangin ah tu ciangciang pen Sente in ah USA te tungah thu kinei lo, ahih kei leh kivau lo, ahih kei leh kibawlsia lo, kigak peuhmah lo hi. Dawh cih taka kidawh, amah pen uzaw danin ah hong kitung nungsak in ah, a ut ut in ah ka gam hong sawk ziahziah in ah, tua nangawn zong pen ko pen a dawh hithiat hi hong. Ahi zongin ah tu-in ah dawhdawh zo nawn lo ding hi hong. Tua danin ah suih le bel le cilphih le totcil hong thuah den pen ko dawh zo nawn lo ding ka hih manun ah, ko i hamphatna tawh kituak, ko i septheihna tawh kituak in ah USA pen a vaihawmna a laih kei zenzen leh ka gawt ding uh hi, ka thuk kik ding uh hi, ci giapgiap leuleu maw. Tua ciangin ah hih tengah tu laitaka thuthang mahmah khat a lut kik pak ni in ah, lut suk ni in ah ci ni. Pu Donald Trump le Pu Putin maw, tua pen kimu ding ci hi in ah, kiho ding, thu kikum ding. Tua pen bang vai hi ding hiam cih leh Zelensky vai ahi zongin ah, Ukraine gam vai maw, tua pen kikum ding ci hi in ah, kimuh khop ding pen a kigen man uh hi ve. Ahi hangin ah tu-in ah bangci hiam cih leh kimu khawm lo kik ding ci-in ah thu hong thang kik leuleu in ah, tua thu tawh kisai in ah US kumpipa in ah bangci gen hiam cih leh, khiatna nei lo ding khawng tawh hun bei saksak pen kul ka sa nawn kei hi. Tua ahih manin ah kihoho i a, hun tampi i bei zong, bangtan bangtan i kiho zongin ah, hih kihona pen a mawkna maimai ding lel ahih leh pen thupi sa keng, hun piaktak kei, vai hau ing, nasep ding hau ing, buai ing, cih san ziau dan ahi ve. Pu Trump in maw, in ah khiatna nei lo kihona pen thupi sa keng, na ci ziau mawk ahih ciang kiho lo ding suakta hi ve maw. Kiho lo ding ci-in ah, ahi hangin ah, hih hangin ah bel ahih leh US le Russia pen a kikal uh hoih lo kha ding hi, kici maw. I vaisah kik pian ta hi, ci-in ah suak ve maw. Nidang a, a kingasa kisawkna uh ahih leh tun bel tua danin kimaingap lo kik ding suak mai pian ve maw, kido kikap pah bel om tuan ken ci-in ah. Hi in ah, hih tawh kisai pen Pu Trump i kammal Putin in ah na na zadah pian kha ding ahi ve maw, a thu ah. Khiatna nei lo kihona khong hun pia zo keng na ci ziau ahih ciang a, tua tawh kisai bel ahih leh a telkan ten a gen uh takteh, hoihtaka kiho khit uh tak ciangin amau a kusalete uh na na kihosak in koite a kimu ding, bang thu kikum ding cih khempeuh a na buaipihte hi in ah, tua a buaipih semsem sung vua, a thu kikum ding agenda ding khong uh leh amau i kikup ding thute deihtak a bang khat uh ciang a khiatna nei kenteh, amau a dinna ngasa mah vua dingkip ahih manin a kihona, kiho lo mah tawh kibang lel inteh cih dan a gen uh maw. Bang hang hiam cih leh nunga a kimuh masak zong nai 3 sung bang kiho in ah, a hiang thukimna ngah cin kitawng lo cih ciang hi in ah, a hiang a kalsuanna thak lua om tuan lo maw. A lui mah dan a amau dingkip den ahih ciang a tua khat Pu Trump in thei ahih ciang a kihopih hun piaktak kei a cihna tua maw. Tua ciangin ah Russia te lampang panin i theih dingin ah hih channel in zong gen ngei zel hangin a hiang a na en tungte dingin ah themcik khat hong hawm sawn nuam ing in ah, Russia te le Ukraine te pen kikapna pan bang hang a khawl thei mahmah lo hiam cih leh, Russia te kikap ding a khawl nuam lo hi loin khawl nuam hi. Ukraine te zong kikap pen khawl nuam uh hi. A yanga kikap nawn kei ni cih ziau pen ut lo inah thudelhkilh ci diam aw, thukipsak, thukimna khat pen deih uh hi. I kidona pen tua hang ahih manin tua dan tua danin kilem bawl ni, tua ciang kikap kei ni cih pen om ahi ve. Tua pen Russia te i deih pen hi ahi ve. Inah Ukraine gam ah pen kumpi kiteel kik ding cih pen Russia te deih ngiat maw. Ukraine gam ah pen kumpi kiteel ngiat ding. Tua Ukraine a kumpi sem pen, Ukraine gam a kumpi sem pen Zelensky ci leng maw. Tua Zelensky pen Russia ten pen mipi teel cing kumpi hi lo hi. Aana teng hi amah, aana teng phial dan a tuat uh hi ve mau maw. A tamcing khin napin kiteel thei lo gam buai cih tawh hi toto, hi toto ahih cianga, tua ahih cianga Russia ten pen Ukraine gam ah pen kiteelna, kumpi gam tuamtuam theihpihna kiteelna bawl ding. Tua kha nambat khatna deih maw. Tua kumpi hong cing thakpa tawh kiho ding. A kuakua Zelensky a cing kik zawh amah tawh hoihtak kiho ding. Tu tadih pen amah tawh ka kiho hang, nidang ciangin a kiteel uh leh amah kumpi hong hi nawn kei leh, tua ten a sang zawh loh khak dih dah ung. Thauvui thautang hizah bei a misi sisan tampi luang ahih manin ah hih kihona a kip theihna dingin ah Ukraine ten kumpi kician hong nei uh kul hi. A kikhan tawm mai, ama thu a kumpi hihna lenlen tua dan nam hi lo ding hi ci maw khatna. Nihna pen, a deih leuleu pen, Russia pau a zang Ukraine khawng pen nidang a Russia gam sung khawng hih tuak ahi ve, tamai khawng a gen uh ciang maw. Inah tua dan a kisem nen to kikkik hi inah. Tua ahih cianga Russia pau khawng a na zang pen honpi khat mah na om dan ahi ve. Tua ahih cianga hih Ukraine te inah Russia te pen na na hua pawlkhat om hi ding ahi ve. Tua Russia i pau a zangte pen na na simmawh inah a deih khat peuhpeuh uh ngen le zong pia nuam lo gawt cih taka gawt ci. Tua pen Russia te inah Ukraine gam sungah Russia pau a kizang ahih kei leh Russia mite pen simmawh ngiat lo ding tua zong kiciamna hong pia hen ci ngiat maw. Tua ciangin ah a thumna bang gen nuam lai hiam cih leh hih Ukraine pen kikapna i khawl dih leh tua nihte le NATO kipawlna hih bangci dia Ukraine pen pa ngiat lo ding cih kiciamna hong pia hen ci maw. NATO tawh kipawl le amah leitung thautawi a lian tham teng ahih ciang vua maw. Tua teng inah amah Ukraine tawh gamgi hi inah tua gamgi lianah i NATO kipawlna inah set vanpi khawng koih gawp leh Russia dia pen lungmuan huai lo lua mahmah zel ahih cianga tua pen deih lo inah hih NATO tawh kipawl sawmna limlim pen khawl hen ci inah tua ahih leh bek hih teng thum maw a chopin gen leng hih teng thum pen bangci dia a thukim thei uh leh kikapna khawl ding. Tua pen letmat thuh ding hi ung ci-in a gen hi. Dena i genna sa sungah bang om hiam cih leh Zelensky pen Russia te inah kumpi dia a sang zo ngiat lo maw. Russia te inah kumpi dia a sang zo ngiat lo cih pen i theih ding tua kisam hi. Tua ciangin ah hih tengah Zelensky inah USA kumpipa kiangah va hawh inah a thugen tua themcik khat a manpha mahmah gen pak ni aw. Tua inah bang hiam cih leh Zelensky in Pu Trump kiangah ko Russia gam ka kapna ding uh thaupi a lian mahmah, thautang a lian mahmah, vanleng a hoih mahmah hong pia un. Russia pen kong kap ziahziah lel ding hi ung ci ahi ve. Tua pen Zelensky in ngap lua ahi ve maw. Tua hi in tua cianga bang gen beh lai hiam cih leh galvan lianpipi hong pia ziahziah le uh cin ko kap ziahziah ding. Tua ciangin ah thusim khat om hi. Galvan lianpipi pia ding hong kamciam le uh cin zong pia takpi le uh cin maw, Russia te hong lau dingin ah amau pen kihona nei ni, kihona nei ni hong ci pah ding hi. Tua takte bangmah nong piak kei vua, guapawng thau ciangciang khawng le a thau mam ciangciang khawng a lomlom a mawtaw dimdim nong piak uh hangin ah Russia nong lau lo ahih manin ah kihona ut kei ung, ung cici ding, kapkap ding hi, ko gen thei lo ding hi ung ci-in ah tua dan piana thu gen maw. Tua tawh kisai pen hihna ciang khat zong a nei hi leh kilawm ahi ve hi tengah. Bang ci hiam cih leh galvan lianpipi nei dia a nget laitak vua Russia te in ah kiho ni, hoihtakin ah kilembawl ni ci-in ah thu gen uh. Pu Donald Trump te khawng USA khawng in zong huh sawm pian ahih ciangah maw, tua sungin ah kiho ding ci. A iang tua kiho nang manin ah tua Russia gam kap ziahziah nading thautangpi missile tuamtuamte piak ding hi lo, piak ding gen lo zaw in bang gen hiam cih leh na kidal nading uh air defense ci zaw in ah tua hong cih lian takte, Russia te in zong pen kihona pen bangbang hi leh hun nai kei, baih lai lua kiho nawn kei ni, ahih kei kiho nai kei ni, ci kik seisai leuleu ve maw. Tua ciangah Zelensky i thugen zong pen manna ciang khat pen nei le kilawm hi. US in ah, hi mah ei, thautangpi hong pia ziahziah nung ei, na ci le bel kiho hoih hi ve aw, ci ding ahi ve. A hiang tun pia lo dingin Russia te nang kap zenzen na dal nading uh cih dan a pia pah hi lo lai, tua zong maw pia mai thei cih khawng hi lai pian ahih ciang tua ciangah pen Russia in ah ngap lua leuleu ci ni maw, ngap lua leuleu ahih ciangah kiho khawng kul tuan kei e. Hi ci dan in ah om om lai phot ni, lungkim tan ci to pian leuleu se hi ve. Tua hi in bangbang ahi zongin ah leitung thu i genna sungah i theih dingah kilawm mata Sen le Russia te, Sen le USA te vai khawng ahi zongin ah Sen le Taiwan vai zong tun buai kik pian kici maw. Tua ciangin ah Zelensky le tua i gengen mah banga Pu Donald Trump vai ahi zongin, Zelensky le Putin vai ahi zongin, Hamas te le Israel te vai ahi zongin ah gawmkhawm ngeingai in ah thu a gen hi hang e. Aw le, video sau kha leh tua tan ah khawl bawl pan ni aw.